Hello, nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Mas Li Nam na, kuv yuav los qhia txog qhov es noj tsiab peb caug thiab qhov lub mab has kas ncaus. Ib txhia viv ncaus nej nug kuv hais tias lub mab has kas nws puas tsoo rau lub ngas peb caug tsis tsoo na, qhia rau nej. Peb lub mab Hmoob lub tsiab peb caug noj rau hnub 22 mus txog rau hnub thib 30 raws li kuv pom xov xwm thiab lawv tso tawm hauv Facebook yom, kuv tsuas paub yam nej paub xwb na. Ho kam kev lom zem ua si los kuv tsis paub thiab na, qhia rau nej txhua leej txhua tus. Mus rau coom av 113 tus av tej lab av ham tej no los kuv tsis paub thiab na, kuv qhia rau nej txhua leej txhua tus yom. Yav tag los ces kuv kuj mus pab pab lawv ces lawv kuj muaj ib qho av me me rau kuv ces kuv kuj paub thiab, tab sis tam sim no kuv tsis muaj sij hawm pem pab lawv ces kuv kuj tsis tau lawm thiab na yom, ces kuv tsis paub lawm. Tiam sis mas nej nug kuv hais tias yog lub mab has kas no, kuv yuav qhia rau nej tias lub mab has kas no ces nyob rau tim xab nas kis las loj ces yog kuv, ho tim nroog tim FUS tim Nab Ngam ces yog npaum li xav thib phom phom. Tab sis mas wb muab saib xyuas los rau xyoo no cov lub qhab tsawg dhau lawm ces wb tsis nyiam ua nyiam lawm. Wb cia li los ua ib tswv lawm xwb na, ces nej twb yeem nug kuv tau thiab coom ntawm kuv los yeej tau, ho coom ntawm npaum li xav thib phom phom los yeej tau tib si na. Tab sis mas nyob rau tim Nab Ngam no ces lawv pheej hais kuv, nej pheej nug kuv hais tias ua cas kuv has xub cav npaum mab has kas ua ntej lub 11 hlis. Tiag tias lub 11 hlis no ces vas thib 20 no ces yog lub ngas kuv taub hau lub qhab no ces txhais tau hais tias kuv rub cov tub lag luam los ua ke, kuv cov tub lag luam loj loj uas nyob ntawm kuv npaj lam no kuv rub los ua ke, txhob phob rau cov tas las nas xwb na, cov taj laj loj xwb na. Hmoob ces tsis tau muaj chaw rau. Ho yog tias nej yuav nqis ua npaum mab has kas no ces nws yuav yog lub 12 hlis vas thib 10 na, lub 12 hlis vas thib 10 ces yog lub 12 hlis no yog vas thib 7 thib 8 ces twb kas teb cab fais fab mus lawm na. Ho lub 12 hlis vas thib 10 no ces mam pib mus txog 22 na. Ho no raws li pom mas Hmoob tsiab mas yog 22 mas mus txog rau vas thib 30 na yom. Tiam sis mas kuv cov ngas loj cov tas las loj ces nyob rau ntawm Nab Ngam tag nrho na, nyob rau ntawm Nab Ngam tag nrho cov tas las nas loj, loj qhab loj nyob tag nrho ntawm Nab Ngam. Tab sis kuv yuav nqis rau lub 11 hlis vas thib 20 no mus txog rau lub 11 hlis vas thib 20 mus txog rau vas thib 30 ces tau ib lub ngas. Kuv muab laij tias 10 hnub ces ib lub ngas yom. Ces kuv ho nqis vas thib 1 no mus txog rau vas thib 10 no ces ob lub ngas no, ces kuv muab laij tias ob lub ngas rau kuv cov lub qhab loj nyob rau tim Nab Ngam. Ces kuv mam ho rov qab nyob toj mab has kas no rov qab mus txog ntua rau lub 12 hlis ntawd, rau 12 hlis tag ntawd no ces txhais tau tias peb nyob plaub lub ngas nyob rau hauv Xeev Khuam no yom. Ces yog nej leej twg ho xav tias xav yuav chaw nyob rau tim FUS no los nej nco ntsoov nug kuv los tau, nug npaum li xav thib phom phom los tau na. Nyob ntawm FUS no ces nej tsis paub qhov chaw nyob no ces nws nyob rau ntawm qhov es xam nyej es lawv muag txiv qab txiv qaub no ntawm Nab Ngam na. Ces lub loog nyob rau sab hauv lub loog es lub loog tsev es puab rau lub hoo hia tsev me nyuam ntsuag na yom. Ces nej nyob rau qhov ntawd ces kuv tseem tsis tau paub tias peb tseem khiav ntaub ntawv es tsoo qhov rooj sab pem kev no tsis paub hais tias puas yuav phaj los tsis phaj tseem tsis tau paub li na. Ib li ntawd ob tuaj cov lab nas ham 113 nyob rau tim xab nas loj los kuj tseem tshuav ntau tag zog li. Yog nej leej twg ho xav ua no los kuj tuaj mus coom tau. Tshuav hoob nab 113 los kuj tshuav ntau heev li yom. Xyoo no yog nej leej twg xav yuav no los kuj maj maj tuaj mus thiab koj thiaj yeej na, yog koj tsis maj ces koj tsis yeej lawm yom. Lag luam ces tsuas muaj tau los ntsug no xwb, dhau ib xyoos puag ncig los rau ntsug no nej plam mus ces nej tsis tau khwv nyiaj lawm nyob rau xyoo no yom. Xyoo no cov neeg txawv teb chaws los kuj los coob tag zog li thiab, kuv xav tias tej zaum nej kuj yuav tau nyiaj thiab na. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej raws raws kuv thiab nej pheej nug nug kuv. Ntawm no kuv yog Mas Li Nam na, es kuv qhia rau nej txhua leej txhua tus paub li ntawd. Yog tias muaj tej qho twg kuv ho paub los thiab nej ho xav paub no los nej nug kuv mam qhia nej. Muaj coob coob leej ntau tus mas nej hu nug kuv heev heev mas kuv tsis muaj sij hawm los teb clip video rau nej, ces kuv teb xov tooj los kuv yuav teb tsis tag npaum rau nej ces kuv tsis tshua teb nej xov tooj yom. Ces kuv qhia rau nej txhua leej txhua tus paub li ntawd. Yog tias nej cov es ho nyiam raws kuv no los nej nco ntsoov los tuaj pab yuav thiab tuaj pab txhawb nqa kuv thiab los tau. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, sib ntsib dua na.